Nemam živa mira, bogati od telefona, gledaj ovaj telefon sad neko zove, baže ti sad. Halo. O, šta ima, gdje si? Ja. Šta da dođemo? Na rođendan ja i žena da dođemo. Kome je rođendan? Ti slaviš sebi rođendan. Otkad ti slaviš sebi rođendan? Pa ne zajebajem te, pitam te, otkad ti unuze slaviš sebi rođendan, bolam. Hama znaš kad ti je rođendan? Pa ne zajebajem te, nego znam. Pa znam prije dok smo bili dole u Bosni, samo si vikao da si rođen kad se žito bralo. A sad znaš i kad ti je rođendan. Svake godine slaviš kako... Dobro, hajde, pa kad ti je rođendan? U nedelju. Hajde, ako mogu odnijemo, doćemo, hajde. Hajde, hvala ti na pozivu, hajde. Slavi i ono se rođendan. A dole u Bosni nije znao, ma nije znao nikad... Bože ti sad čovjeka ga pitam, bolaj nuze kad si rođen. Kaže majka da sam se rodio kad je žito se bralo. Iako došao u Ameriku slavi svaki rođendan. Aki to Bože rođendan slavi nema. Zna jako kad je rođen. Jaj crni, hrđa ga pojela. Jaj, jesu se uzdigli kako su došli u Ameriku. Te jako slave rođendane, te slave. Ti Valentino ko ba ih slave, ba ih zaljubljeni, ba ih, jaj crni šefike šta se radi. Joj, a dole u Bosni znali koliko je 2 i 2. A nisu znali ni... Pogotovo Junus. Drogi Allah, jako čovjek slavi rođendan se. Jaj, Ameriko. Ba jaki slavi rođendane. I hrđa ga pojela jadana, ne bio slavi rođendana. A prošli mjesec traži od mene da plati morgić za kuću. Jaj, kozam u nebo rep diže, vidio da slavi ovi rođendane, pa hajko bi ja i onda slavi rođendane. Aj, šefik, slaviti od njega. Ja sam nikad nisam slavio rođendan. Mene interesuje, nisam ja dole u Bosni slavio, pa što ću ga ovdje slaviti? Svaka čast da sam ja u Bosni slavio sebi svaki rođendan, pa Boga mi došlo ovdje, pa i ovdje da slavim rođendan. A ja nisam dole slavio rođendan, sad slavim ovdje rođendan. Jok, ja ne dižem se, ja nemoj. Samo ono što sam bio dole, to sam i ovdje. A Junuzek slavi sebi rođendane. Jaj, matori, mator, bolan čovjek slavi sebi rođendan. Tu slavi rođendan. Bože ti se, jaj Amerika, majka. Pa što neće, ima ono food stamp karticu, ode kupi soka, ode kupi ovoga, kupi onoga i hajde ko, neka, hajde. Ihi.